Pergi ke ulang tahun bukan mau kawin, Be. Saya mau nganterin. Iya, kan Bang Komeng udah bayar-bayar. Ah, kalau ngomong barangan aja nih guys, berpitung. Ini acara ulang tahunnya di gedung. Kalau situ ikut pasti nungguin di luar. Emang kenapa? AC-nya dingin. Kita beludahnya jadi. Jangan ngomong apa gitu, Wak. Gak enak ada opi kumis. Udah. Ya. Udah rame ya, aku pergi dulu deh. Ya Pokoknya harus siapin duitnya cepetan. Ya, janji. Aku pokoknya janji sama Bener ya? kamu. Aku Bener beres ya? semuanya. Bener ya? Dadah. Lo ngapain, Meng? Pacar gue. Katanya minta anterin ke saya. Bentar. Kamu kenapa, Mu? Lu apaan lu? Ngajak ngomong. Kamu mau ngajak ngomong Lu kenapa? apaan? Dia sok seksinya. Bibir lu aja belumut. Kenapa, Bu? Marah-marah kenapa sih? Marah-marah kenapa? Dia sok seksinya di kampung ini hanya Angelina Jolie yang paling seksi. Gak ada yang diturunin kan? Oh, Angelina Jolie. Oh, Angelina bukan, Jolie. Bukan Angelina Jolie. Apa, Pak? Es Joli Joli. Warna-warni. Masa penonton? Masa Angelina Jolie pas lahir hari-hari gondol kucing? Wah, bagaimana Mumu? Vincent, sini Vincent. Ya, Pak Rete. Sa, ngapain saya panggil Vincent kamu ikut-ikutan? Saya sama Vincent. Saya dipanggil. Saya di mana nih? Komeng. Saya di mana? Lu di mana nih, Komeng? Ya udah di sana ke di mana? Sana lu. Di hati saya aja loh. Waduh! Warga! Dulu ngomong-ngomong biar model gue kayak baskom. Gue bekas penyanyi. Lo kalau pengen suara lo enak makan cicak sama kecap. Ini warung gue nih kelihatannya aja kagak modern, lo tahu nggak? Nanti gue pengen bikin makanan yang paling modern. Combro kan biasanya dalamnya oncom. Gue pengen bikin combro dalamnya tukang oncom. Ini jarang. Gue mau bikin. Jangan. Waduh. Meng. Rapi banget pakaian lu mau ngawinin kucing. Pakaiannya. Aduh. Meng. Mau tahu ah gua kepret lu. Wah, kalau lu kepret gua kumis gua digenteng dong. Bang, Bubur di ember. Apaan? Bubur. Makan bubur. Makan bubur di ember. Emang lu kuda poni? Meng. Gue sih sebenarnya Sok tahu ngomong-ngomongin kuda poni kayak yang punya poni aja. Ya Bu, tapi kan mau kemana? Rapi banget. Gue sih bilangin kalau rapi begini gue sebagai temen sama lo sahabat gue demen. Sahabat dari mana ya? Enak ah. Masa gue sahabat sama orang tua enak ah. Ya kan lo sama gue seumur, Meng. Mau MC? Ya, MC di panggung, di panggung. MC di panggung. Hah? Di panggung MC-nya. Tuh, Pak Udin meninggal. Tika. Apa jadi gua kecil? Tika, lu mau kemana pakai daster? Be, pergi dulu ya. Mau kemana? Ntar dulu. Wah, udah janjian. Be, Ya, biar Be, lucu nggak anting aku? Baru? Lucu bagaimana anting-antingnya kayak yang buat dilompatin singa. Be, Be, Be. Situ tuh udah deket ke ajal, nggak paham kalau mode-mode model beginian. Komeng, gua suka baca majalah. Majalah apaan? Heh, ya. Be, ntar dulu. Tapi bagus kan Be bajunya? Bagus. Bagus bagaimana lu lihat rendenya kayak kuda kerajaan. Aduh. Rendanya, renda. Babe, nggak ngerti mode banget Aduh, sih. aduh, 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 aduh. Aduh. Udah. Ganti-ganti pakaian iman lu loncat. Ganti-ganti pakaian lu ganti, ganti. Imam, Be, Ayah tuh mau pergi ke Ini ulang yang ada. tahun teman Ayah. Oh. Jadi harus rapi, Minta anterin harus sama cantik. saya. Ih, anaknya udah cantik-cantik gini, masa malah Oh. disuruh ganti sih gimana sih? Ntar Be? dulu, ntar dulu. Lu mau Dengerin. pergi ulang tahun siapa yang nganterin? Nih, Siapa yang nganterin? Robert De Niro. Yang nganterin. Siapa yang nganterin? Pernah nonton Rob? Siapa yang nganterin? Saya. Siapa yang mau nganterin? Lo mau jalan sama Komeng? Nih, gue tahu persis si Komeng. Dulu dia pernah nikah sama anak kampung sebelah. Gue tahu anaknya beranak kancing kolor. Be, Nggak bisa, nggak bisa. Babe. Aye itu mau pergi ke ulang tahun bukan mau kawin, Be. Mau nganterin. Iya, kan Bang Komeng udah bayar-bayar. Ah, kalau ngomong barangan aja nih gesper pitung. Ini acara ulang tahunnya di gedung. Kalau situ ikut pasti nungguin di luar. Emang kenapa? AC-nya dingin. Kita beludahnya jadi es. Orang-orang udah begitu nggak masuk. Nggak. Karpetnya tebel. Kalau kita injak ambles. Ah, di mana? Di mana? Tahu? Karpetnya tebal. Tebel. Kalau kita injak, Ambles. Itu Maksudnya kayak ke dalam. Seng, seng. Sekarang gua tanya. Orang bangsa situ lewat, diinjek. Disangkain karpet sisa dikit. Ya udah yuk Bang Komeng ntar telat Makannya lagi. sembari diri. Bari ngomongin bisnis. Bagaimana perusahaan Anda yang kesambar petir udah dibetulin? Oh, nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh, nggak boleh. Udah, Nggak boleh kalau jalan iya, Komeng. nanti telat. Nggak boleh. Nggak boleh gimana? Nggak boleh. Babe. Sembarangan mau jalan kagak, Babe, kagak boleh. Kagak boleh. Jangan sampai gua aur-aur nih, Meng. Jangan sampai gua aur-aur nih. Duduk lu, duduk. Sampai gua aur-aur nih. Duduk, tenangin. Masa sih nggak boleh pikiran. Salim. Gitu ya. Jangan, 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 jangan. Masuk, masuk. Masuk. Masuk, masuk. Hei, hei, berisik aja. Iya berisik banget sih. Gak lihat orang lagi pacaran apa di atas? Vincent, Di rumah lu. rumah gua lu sangka tempat apaan, Vincent? Turun, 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 Vincent. Turun. Turun, Vincent. Vincent, turun. Turun. Vincent. Oh, begitu karang. Nyewa-nyewain tempat. Gua laporin RT lu. Siapa yang nyewain tempat? Itu tadi. Gua kaget dia tahu-tahu ada di atas. Alasan bener baju. Mulai nih. Gua laporin lo Pak RT lo. Meng, ngomong biasa aja yang berdebacuk. Lu kayak ngapa jadi kayak film sahur sepuh. Marah, marah aja. Iya. Nih. Makasih buat tempatnya. Nih, Nyewa kan? iya, tempat di atas. Ini sekalian ngambil. Ngomongin soal Bagus. iman. Neraka jahanam kamu. Makasih. Tempatnya bagus. Masih baru di atas. Enak. Meng, ada kesalahan, Meng. Kesalahan gimana? Udah jelas itu duit. Barang bukti udah ada. Barang yang lainnya masih dibungkus. Nah, ini. 100.000. Hitungan jam-jaman, Pan. Gak bisa ngeles. Vincent, Vincent, ini kenapa jadi begini, Sen? Tuh, Berikut rok lagi dapet. gratis katanya. Enggak, bekas bini ente tuh. Lah iya. Main pakai-pakai aja ini bagaimana nih? Gini. Sini dulu. Apaan? Mau lo tambahin lagi gue? Toh, bukan. Nih, dengerin. Ente kan suka sama si Ayu. Nah. Ayu anaknya Bu Melani suka kan? Iya. Nah, Ayu. Ayu yang mukanya lancip. Iya. Muka kayak pensil lancip. Iya. Nih, tuh. Pasang CCTV langsung bisa lihat dia di rumahnya lagi ngapain. Sip. Sisi apaan? CCTV. Oh, yang itu, Meng. CCTV, Meng. Yang kalau kita di luar ada di kamar. Iya. Kameranya. Oh, Iya. kamera di luar. Kan kita di luar nih. Baik.